Садра абур рекье авайла, Иса атана са хуьруьз акъатна. Ана Марта лугьудай са папа Адаз мугьманвилиз эверна. Адахъни Майрам лугьудай са вах авай. Ада Исадин кӀвачерив ацукьна, Адан гафариз яб гузвай. ТӀуьн-хъун гьазуриз гара авай чӀавуз Мартади атана Исадиз лагьана: Я Агъа, зи ваха са кӀвалахни тийиз, икьван крар са зал вегьенвайди ваз аквазвачни? Адаз заз куьмек ая лагь. Марта, Марта, — жаваб гана Реббиди, — вуна гзаф зегьметар чӀугвазва, ваз гзаф къайгъуяр ава. КӀанзавайди анжах са кар я. Майрама вичиз виридалайни хъсан кар хкянава. Ам адавай къакъудни ийидач.